Sometimes when you're here, I can feel no doubt. 'Cause you keep me where the stars are found. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. Sometimes when you're here, I can feel no doubt. 'Cause you keep me where the stars are found. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. It doesn't really matter. It doesn't really Sometimes when you're here, I can feel no doubt. 'Cause you keep me where the stars are found. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. Siemanko, cześć, witam serdecznie. Znane kanał ciupiłem po naszemu i dzisiaj pykam sobie troszeczkę w God of War. Witam Cię, Rafus Game. Ja pod monitorami to walniętymi. Niebawem będzie filmik, jak tu moje stanowisko wygląda. Z 3 monitorami na uchwytach, takich ramieniach, 3 monitory. Bawam coś takiego będzie. Jaki monitor? Dell. Specyfikacji nie mam jeszcze napisanych. 24-calowa LK.
Echo jest. Aha, dobra, już wiem, czego jest. Siema, Eldorado, siema. Czekaj. To taki blady. Tak lampą ustawiona, wiesz? O co chodzi z tym echem? To jest echo z mikrofonu, czy z gry? Eldo, ty słyszysz jakieś echo? A, z mikro, dobra. I... Teraz nie powinno być echa. Rzecz. Napiszcie, czy jest. Tam jeszcze jest jakieś echo, czy nie? Tutaj powinno się poprawić. Tu jest ten monitor. Eldorado jest jeszcze jakieś echo, czy nie ma? Nie wiem, czy... Jest! Emil, dzień dobry. No. Czekajcie, fajnie nas obstawia.
Znaczy ja nie słyszę tego echa. Mhm. Siemka, siema. Skąd to echo? Na mikrofonie takie echo. Siema Easy. Siemka. Teraz jest lepsze? Czy dali to samo? Kurna no. Co to jest te echo? Teraz mnie na pewno słabi. Mnie na pewno słabi słychać. Jest lepiej. Ale jeszcze jest dalej echo. Daj czas. Mhm. Aha. Okej. Czyli wszystko jest dobrze. Tak. Jest wszystko dobrze, to możemy zaczynać. Teraz wszystko idą. Chciałem jeszcze was wyświetlić. Którami? Taka zmienina. O. Tam bliska u was słychać, jak tam życie mam.
to zrobiłeś? Nie możemy jej ufać. Bo jest boginią? Nic ci nie nauczyłeś, chłopcze. Ale bardzo nam pomogła. I okłamała. Niektórzy cenią sobie prywatność. Lepiej nie osądzać, bracie. Gdy będę chciał twojej opinii, to poproszę. W porządku. Zanieście mnie do świątyni Tyra na jeziorze Dziemięciu, a doprowadzę was do Jotunheim. Znamy tę świątynię. Co w niej jest? Ostatni żyjący gigant w Midgardzie. To nam lepiej wskaże drogę. Wąż świata? Zaraz, widzisz jak z nim rozmawiać? Owszem. Posługuje się mało znanym językiem, starszym niż te góry. Nikt w Midgardzie go nie zna. Z wyjątkiem rzecz jasna mnie? Naprawdę? Naprawdę. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale Jormungand to błyskotliwy rozmówca. No to jest. Teraz jeszcze jest, czy nie ma? Już chyba ją zgubiał. Tylko ja sobie potytułem tego. Panowie normalnie. Aha. To mam pewien problem. Ludziska, mam pewien problem. Czeka sprzęt. Echo, tak jak słyszę, to echo nie jest z mikrofonu i nas z gry. To ludziska, z czego jest echo? Z mikrofonu, czy z gry?
To jak teraz? Siema Paweł, siema. Siema, witam. Co panowie, z dźwiękiem wszystko ok? Czy jeszcze coś jest nie tak? Jak tutaj słucham z tematem, powinno być wszystko dobrze już. Tam mi się pomieszały ustawienia dźwięku. Teraz jest jeszcze dobrze. Hmm. No wiem, bo ja mam tu taki problem, że jak mam dźwięk z konsoli puszczony mm, i to co mam na słuchawkach to idzie z Avermedia na kompa i przez OBS-a i możecie to 2 razy słyszeć, bo głośniej to. Teraz właśnie kombinuję to tutaj opanować. Teraz mi tylko powiedzcie, czy nie słyszycie podwójnie gry. To właściwie to by mnie tylko interesowało.
Okej, ja... No to spoko, jak wszystko jest ok. Dobra, nadzieja, że faktycznie jest wszystko ok. Ja po prostu jeszcze muszę dojść do kompromisu tutaj z tym dźwiękiem. To raz ten dźwięk słyszę, a raz go nie słyszę. To jest właśnie ten problem. Ufam. Ufam. Spoko. Dobra, no kurde, już trzyma kciuki, że wszystko jest ok z dźwiękiem. Wczoraj rzekł się. No, Emil. Wczoraj żech się troszeczkę z mikrofonem bawił, zaś mi się dźwięki popieprzyły. I to tak wygląda. Chociaż też powiem, że... Wydaje, że to mam za głośno i osom. A teraz zaś mam za cicho, no ale dupa. Tu trzeba... Albo kogo tu trzeba? Nie idzie tu zejść. Dobra. Jakiej mi literki brakuje? Daj, no gdzie ta jedna została? A popatrz, a mnie jak tutaj rzucić? O to chodziło. Ach. I okej, i fajnie. Czarny przedmiot. Róg. Tego... Zamknijmy to. Nie jest gra teraz za cicho?
Patrzę tutaj. Ej, kolejna mapa skarbów. Nic nie ma. A, faktycznie. Chyba serio? Na czym jest to echo? Jak mówię, czy... Kurde, no nie godaj. Zaraz chyba strumyk wyłączaj. Teraz. Kurde, zamiast grać i się tym zajmować, to kurde się muszę bawić. Bawić dźwiękami, no. Skup się! Poszukajmy czegoś, co się przyda. Idźmy później. No ty Chyba zaczynam chwytać. Hej, chyba widzę kolejną misję z piaskiem. Taką, w jakiej rysowałem runy. Nie wiem tylko, jak do nich dotrzeć. Co jest tam na górze? Tam na górze coś jest. co ty to robisz? Nie? Ludzie wyjść? To chyba nie tu. Ojcze, spójrz w górę. Widzę coś na górze.
Już tam to widzę i no. Dosięgnąłbym jej z pomocą. To on jest. Edmund. Co jest tam na górze? No jest tam coś na górze i no. Jazda! Powiedzieć, tu nie umiemy zejść. Ciekawe, ale dobra. Co jest tam na górze? To tu mam otwarte, to mam. Ruszcie tutaj! Tak, ojcze! Gdzie ja to rzucił? Jazda! Coś tam my poznajdowali. To chyba nie był dobry pomysł. Nie był dobry cel, bo ja jeszcze tam chciał coś u góry sprawdzić. Zaraz sprawdzę, czy tam faktycznie coś jest, czy czegoś nie ma.
następna tamta rzecz. To jest otwarte, na tędy przyszli. O. Dobra. Dobra, nie było tematu, sorry. Sorry, nie pamiętam. Dobra. Już się poprawiam. Mimir, czemu Freya napluła ci w twarz? Lepiej powiedz o Baldurze. Twierdzi, że nie można go zranić. Ano, Baldur jest niewrażliwy na wszelkie zagrożenia, fizyczne i magiczne. Przechwałki Boga. Każdy ma jakąś słabość. Obawiam się, że nie on. Baldur jest niewrażliwy na wszelkie zagrożenia, fizyczne i magiczne. Chwilą to powiedziałeś. Ach tak? Skąd czerpie swoją moc? Cóż, o ile pamiętam, chodziło o zaklęcie? Trochę mi się jeszcze miesza we łbie. Potrzebuję chwili, żeby dojść do siebie. Jak porozumieć się z wężem? A w środku mostu jest platforma z rogiem. Zanieś mnie tam. Wreszcie, ten róg! No dobra, ale... Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie go. Gdzie to jest? Cóż, pora na kolejną przerwę. Ach, mnie... A co my z tym? Z tym? Dobrze, przytknij moje usta do rogu.
kazał wznieść ten posąg na cześć Tora. A biorąc pod uwagę, że wąż świata nienawidzi fiuta jak mało kogo, pewnie musiał mu się znudzić jego widok. Ale... czy to nie boli? Jak on i Thor mają ze sobą nieco burzliwą historię, a przynajmniej będą. Pewnie widok jego gęby był gorszy niż perspektywa kawału kamienia przechodzącego przez bebechy. Mam o to zapytać? Nie. Dobra, życz mi szczęścia. Your mohin nie wyszedłem z wprawy, pamiętam. O nie, to nie tak. Mokunor hutunku. Rozumiem wasz ból. Pomoże mi. Efniun fogor. Ciekawe. O, nic ważnego. Co on robi? Upewnia się, że pójdziemy w dobrym kierunku. Posłuchajcie. Potrzebujemy dwóch rzeczy, żeby dostać się do świata gigantów. Najpierw musimy poznać runę, która otwiera drogę do Jotunheimu. A potem musimy ją wyryć w specjalnej bramie. Tej na górze, gdzie cię spotkaliśmy? Zgadza się. Jednakże giganci w swej niezmierzonej mądrości sprawili, że żadne zwykłe dłuto się nie nada. Potrzebny jest czubek magicznego dłuta. Na szczęście wiem, gdzie jest. To niedaleko. Przez moment wyglądał na wściekłego. A, to! Myślał, że jesteście przyjaciółmi Odyna. Wybaczcie, nigdy nie mówiłem w tym języku na trzeźwo. Spójrzcie! Woda opadła jeszcze niżej. Odsłoniła więcej elementów wież i posągów. I widzę kolejne miejsca do zbadania wzdłuż brzegu. Gdzie jest to dłuto? Znajdźcie łódź i wyruszamy. No nie powiem. Do eksploracji widzę, że tu będzie bardzo dużo. Do roboty. Dobra, musimy znaleźć teraz łódź. Łódź jest gdzieś w Polsce. Chyba nie o to chodzi. Gdy dotrzemy do łodzi, możemy ruszyć na poszukiwanie dłuta albo trochę pozwiedzać. Zdam się na ciebie w tej kwestii. No, aha, pozwiedzać możemy. Którędy płynąć? Płyń w stronę posągów wioślarzy i przepłyń między nimi. Mimir, nadal nie wiem, czemu Freya napluła ci w twarz. Cóż, w dużej mierze obwinia mnie za swoją obecną sytuację. I nie całkiem bez powodu. Sięga to czasów wielkiej wojny między Asami i Vanami. Przed nią Asowie zawsze wygrywali z łatwością, ale Vanowie okazali się godnymi przeciwnikami, którzy ich poważnie zranili. Obie strony poniosły olbrzymie straty. A mówiąc wprost, wielu z nas miało już dość wojen i uważało je za bezmyślne trwonienie życia. Nie uważasz, bracie? Otóż to. Miarka się przebrała i w końcu najbłyskotliwszy doradca Odyna postanowił poszukać rozsądniejszej drogi. Co tu jeszcze Stwierdził, jest? że wynegocjuje pokój między bogami. Wymagało to wysiłku, ale Odyn został przekonany, aby poślubić jednego ze swych zaciekłych wrogów, boginię Vanów. Słynącą nie tylko z urody, ale i z opanowania magii Vanów, którą to Odyn
pragnął od dawna zgłębić. Freja wyszła za Odyna? Co z tego miała? Poświęciła się dla swego ludu. Był to akt olbrzymiej miłości. W rzeczywistości zasługiwała na coś lepszego, ale oczywiście kryje się za tym coś więcej. O, ja cię kręcę. Ja tu co zwiedzać, zapowiem. Gulwik, nazbyt wcześnie odeszłaś z tego świata. Wędrowcy ze świata żywych! Moja droga Gulwik mnie woła. Słyszę jej porozrzucane kości. Ich pieśń udręki. Błagam was, odnajdźcie szczątki mojej Gulwik. Mamy pozbierać jej kości? Fuj. Magia Seidr Gulwik nie zna ograniczeń. Zjednoczy was z tymi, których straciliście. Naprawdę? Jak? Chłopcze. Wyczuwam twój żal, chłopcze. Nie obawiaj się. Jej magia jest dość silna, by zbudować most między życiem i śmiercią. Choćby na krótką chwilę. Chłopcze, idziemy stąd. Zabrali 3 kości mojej słodkiej Gulwik i rozrzucili je wokół jeziora. Przynieś mi jej kości, chłopcze. Gulwik cię wynagrodzi. No dobra. Może kiedyś je znajdziemy. Chociaż w to wątpiam, ale... Ale można spróbować. A, dobrze. To powinno być przed nami. Za tą bramą. Skup się, chłopcze! Chwila. Nie jestem gotów! Tak, tak! Jazda! Moja piękna Gulwik. Ten świat cierpi, pozbawiony jej duszy. Ojcze, może jednak poszukamy tych kości. Po co? Nie słuchałeś? Spotkamy się z mamą. Jeśli będziemy się Co rozglądać... chcesz, chłopcze? Ja nie zamierzam wytężać sił na próżno. No dobrze. Dobry. To powiedzmy... Czy tam może troszkę później tam co zrobię z tymi kościami, bo raczej tu ich nikaj nie ma. By tu kość były. To dłuto, którego szukamy. Co to jest? Cieszę się, że pytasz. Mam tu ciekawą historię. Żył niegdyś gigant imieniem Tamur. Naprawdę gigantyczny gigant, który mimo swych olbrzymich rozmiarów był bez wątpienia najwspanialszym kamieniarzem, jakiego znał ten świat. Dumny Tamur pragnął pewnego dnia przekazać swą rozległą wiedzę synowi, ale młody Hrimtur miał duszę wojownika. Być może ojciec bał się za bardzo, a może syn za mało. Tak czy owak, drobna sprzeczka przerodziła się w kłótnię i przepracowany ojciec, bum, uderzył syna. Hrimtur uciekł w ciemną noc, czując wielki żal i wstyd.
Tamur ruszył za potomkiem, ale że był roztrzęsiony, wkrótce całkiem zgubił drogę pośród pustkowi Midgardu. Niestety, zwrócił na siebie uwagę kogoś, kogo nie chciał spotkać samotnie w nocy z dala od Thora. No i co było dalej? Zobaczysz. Thor go zabił. O nie. Upadł na wioskę? Ano. Upadając, Tamur zmiażdżył urocze miejsce, w którym czczono Wana o imieniu Njord. Thor zawsze twierdził, że to zaplanował, ale tak naprawdę sukin kot po prostu miał fart. Ja pierdzielę. Wrogowie. Wydaj rozkaz. Wulwer! Z tym stworem nie ma żartów. Zajmiemy się nim we dwóch. Gotów! Jazda! Szukamy dłuta. Rzutka dłuta. Bardzo, bardzo wielkiego. Ten kryształ w pierścieniu wygląda obiecująco. Szlak! Nic się nie dzieje. Olverslau! Bracie, kryształ znów się napełni. Dobra. Jestem. O co zaś z tym kryształem chodzi? Mają to przesunąć w jedną albo w drugą stronę. A tu pewnie można... Nie idzie wejść. No to po co ja to mam przesuwać? Co tu się robi? O, niezła sztuczka. Dzięki. Jego pomysł. A? Już zaczaiłeś. Radę już zaczaiłek, wiesz? Ja się tak zastanawiam.
żeby potem nie ponagrywać se odcinków całej tej mapy, nie? I przelecieć. Co się stało z ocalałymi? O, Tamur był lodowym gigantem. Gdy umierał, zamroził wszystko swym ostatnim oddechem. To umarł. Szkoda. Dobra. Wiecie, co tu jeszcze jest? I którędy my mamy iść? Chodź spojrzeć na to! A on jest. Co to tu? Tak łatwo przez nie nie przejdziemy. Tak przypisałem. Chodź tu, Stasiu. Na górze! Widzisz? To na górze. Chłopie, synku, trzeba fanty pozbierać. A jeszcze mogę coś... Wiecie. Siemka, Starota Player, siemka, witam cię serdecznie. No... Na przyszły tydzień będzie nocne granie. Południe i dopiero gdzieś koło 20. Przepraszam, kole... 21, 20. To druga, 20. Bywał. Tam jest! Znajdźcie czubek tego dłuta, potrzeba nam jego magii. Ale mu ktoś zaiwanił. Przeciwnicy! Zaczynamy? Nie, poczekamy. Wulwer za tobą, bracie! Za tobą! Jazda! O ty! O ty!
powoli. Korzystał światła z Alfheimu. Ciekawe co robi. Easy, no dobrze, dobrze, ale nie wiem czy to wyjdzie teraz. Jest jasne. Liosta! Nie działa. Możesz to odczytać? Tak jest. Njordowi zwracamy dary morza. Ach tak. Rybacy wierzyli, że Njord uspokaja dla nich wiatry i fale. Ale to Easy. Wielbili go za to i oddawali mu cześć. Chcę, żeby to było w takim... Spoko, ale Easy. To ma być na czarnym tle? Po prostu ręka i światło było widać? Jest gra... Co? To staro... Padosz polecasz? No można sprawdzić to. Mam tyle gier do ogrania, że... O kiedy? Uhuhu. Niech no to zanotuje. Ej! Soki drzewa świata! Przydadzą się. O jasne. A kuku. O wy świnie. Liosta! Dobra. Nie wyjdzie mi to, dobra. Olać temat. A, bo tu jest ta skinia. To co to ma być? Ojcze! To wygląda ciekawie. Badania naukowe. Powiem. Nie doleczą. Co my tu mamy? Bo my tu wszystkie... Dupa. Z tego mogę jeszcze... Nie? Co tu mam? Atreusie, tutaj. Tak, ojcze! Truma! Udało się! Ale to się udało tutaj to wrazić. Jeszcze tego nie rozkminiłeś.
Aaa! Mogło coś? Mhm. O. O ty łobu. Tam na górze coś jest. Ajajaj. Mam dobry pomysł, ale... Dupa blada. Kurczę, czekaj jeszcze raz. Deszcz, powróć. I tu deszcz. Ojcze, pójdź w górę. Dobra, ale... A nie. Jest ciekawe. Zwłoki Amura, czy jakoś. Nie, nie da się. Nie, znaczy nie da się, no nie próbowałem. I no teraz kombinuję. No i proszę. Dwa znaki mam, ale trzeci jeszcze. Ojej, ile tu jest zagadek. Zagadek tu jest dość dużo, widzę. Kurde no, jak tak miał cały dzień, to jest fajna gra, tak. Haha. Jazda! No, to powiem...
To powiem fajnie, no. Czekaj, spróbuję go trafić. Nie idzie. Dobra, ale tu mi brakuje jeszcze jednej. A. Ja ci... To buczy. Czym dali, tym więcej zagadek. Chyba możemy przejść tędy. Dobra. I tak tego nika nie wkładę. Ryndy mogłem przejść. Wariacie. Już skoczy jeszcze coś. Smory! Co za poczwary! Gotowy! Ale mi wysadziła. A to wszystko jego krew. Jak tam dotrzemy? Mam pewien plan. Naprawdę? Nie udawaj zaskoczonego. Bez urazy, bracie. Ale nawet Thor z Mjolnirem w garści by się przez to nie przebił. Widać, Thor jest głupcem. To może być zabawne. Chłopcze, Gotów. La la. Ogr za tobą, bracie! Siemano, siemano. Czekam! Ajajaj. No chyba, że się zwariowali.
Jeszcze. Dużo ich było. Liosta! Tak. O, nie widziałeś nawet, wiesz? Nie oglądałeś już. Nie, kiedy. Otóż epicko gra. To trzeba zagrać. Tam coś z zapowiedzi. Lubię widział tych gier. No, to było coś da. Walka. Masz, łap. No i żeś zmarnował takie dobre jabłko. Jak się ukryłeś? Tu się nie ma gdzie schować. Tak. To mała sztuczka, którą zna moja rasa. Przydaje się, kiedy nie chcemy być widziani. Potrafisz znikać? Raczej potrafię się przenieść do świata między światami. Wasze umysły nie pojmują tego, co widzą, więc nie widzą nic. Dzięki temu prawie nigdy nie musimy korzystać z broni, którą tworzymy. Ale chyba nie działa to na smoki. Twój brat chciał wiedzieć, czy dobrze się odżywiasz. To powiem mu, że tak. Brosio mnie pytał? Dawało od niego gorzałą. O! Znowu daliście mu coś popsuć. Chodźcie za mną. Więc tak Brok znalazł się w świątyni, gdy opadła woda. Przeszedł między światami. Tak, a teraz zamilcz. Potrzebuję całkowitej ciszy. Proszę bardzo. Ja. Zaś klupnął, zaś skasował. Co mogę dla was zrobić? A czyj? No to nieważne. Więc ten twój plan Może zgadniesz? na pewno nie zakłada stania bez ruchu. Zgadza się. Ale co mamy zrobić? O, to jest.
Oś, jakie... Ładniej. Zwykły. Ach. Dobra, no. Teraz tak. Pancerz. Tarota Player, nie wiem o co chodzi. Aha, ten znajomy, że ten gościu, co mnie tam przy tej chałupie zaatakował, to miał no tego nie jednego. O. Co to? Zmierzę. O, mi zaś spadnie. Chyba nie. Chyba nie, ale... Jak plotki, że coś tam. Nie robię żadnych spoilerów.
Powiedzmy, że to zostawia. Broni. Broni, bo widzę, że to nie jest bardzo słabo. Oblada. O, takie bajery. No nie wiedziałem. Okej. To mam... Mapa... Wszystkie. To jest. Bo kurde, tak faktycznie to grało nie wiadomo do kiedy. Kto wie, jak to może dobrze przejdę. To może jakiś podobny tytuł, albo też jako przygodówka. Ogólnie wam powiem, że kiedyś nie konsoli, no też podstawówki, tegów ogarnęli, mieli gra, to sorki. Ja to nie, żeby nie grali i to grali po 9. Robić. Ja do tego porobić. Gotowy jak Kurczę, Tamur naprawdę lubił biżuterię. Ozdobił sobie nawet brodę. Moim zdaniem wygląda szykownie. No wiecie, jak na zaśnieżone zwłoki. Wśród jego świecidełek jest kryształ do rozbijania.
Siemka. Bosko! Pewnie nie mógłbyś spróbować tego nie zabrudzić. Znakomita robota! Nie chwaląc się. Przesadzę. Mogę to kupić. Pamiętajcie o myciu rąk. Trauma! Ostrożnie! Mój sklep tu stoi! Jego paszczy. Znaleźliście Tam coś coś jest. ciekawego w magazynie Fafnira? Na przykład osełkę? Idziemy do tego budynku? Tak. W środku jest coś, co pomoże nam przebić lód i dobrać się do dłuta? Nie. Myślę dalej.
Fajnie. Co z tym zrobimy? Zajmie się krasnoludu. Po tych podporkach kiedyś dać. Mimir, znasz to miejsce? Z przeszłości? Tak, byłem tu raz z misją dyplomatyczną. Negocjowałem pokój między Asgardem i Vanaheimem. Ta wojna pochłonęła tyle istnień. Nie wiedziałem wówczas, że Thor zaczął już wyżynać gigantów. Czemu giganci byli zamieszani w wojnę pomiędzy bogami? Nie byli, chłopcze. I to jest w tym najgorsze. Nie stanęli po żadnej ze stron. Ale z paranoją Odyna może konkurować tylko żądza krwi Tora. Ta strona ma mieć? Co teraz? Kolejny kryształ. Daj tylko znak. Fajna. O jak to być się? To mi się wydaje gdzieś... Kurna, no nie wiem, ej. What? A. Pojęcia. Josta! Mam pojęcia. Serio, wyknika i nic. Nie? Wyjdźcie. Co my porobili?
go rozbiliśmy. Ulfrclaw! No, ten plan nie jest zbyt tajny. Teraz musimy zwolnić drugi bas. Tak? O, to tak miało być. Drugi, a? Powiedz, jak mam tym pierdzielić. Tu nie ma jak iść dalej. Jak to tak? Zagadki czasem. A, Stasiu. To rzeczy, ale nic mam.
No. Jak to tu mam zrobić? Ty durniu, ty. To nie daje. No nie mam pojęcia, jak to kurna. O ja pier...
To już zgłupiałek. Tam poważnie powiem, że zgłupiał. Ja pierdzielę, że tego nie zauważył. O, fuck. Czemu się wspinamy, kiedy to, czego chcemy, jest na dole? Pomyśl. Dół leży pod grubą warstwą lodu. Raczej nie da się go stopić. Zgadza się. Nie widziałem też żadnych kryształów, które mógłbym rozbić. To też odpada. Zgadza się. Pozostaje nam roztrzaskać lód, ale musielibyśmy mieć coś strasznie ciężkiego. A, już łapię. Dobrze. A tak, tego nie... Jak obrócimy młot, by wylądował koło czubka dłuta? Nie da się. Uwolnimy go, sprowadzimy w dół i potem pomyślimy, co dalej zrobić. Czyli liczymy na szczęście. Jeśli masz lepszy plan, podziel się nim. Co teraz? Trzymaj się. No, naceluj się, że na to patrzę. No. To jakiś poroniony pomysł. Nie udało się. Nie spadł do końca. Emil, padł, że jak tam idzie, no. Jakoś mi to... idzie tam powoli. O nie! Podłoga się zapadła! Misa z piaskiem! Jak się do niej dostać? Raczej nie razem. Co tam jest napisane?
Gdy sam czas obraca się w niwecz, ścieżka naprzód wiedzie wstecz. Wstecz? Do tyłu? Te symbole. Pory roku? Tak, ale kolejność jest pomieszana. Nie powinno być zima, wiosna, lato, jesień? Czemu zaczynać od zimy? Tak było w pieśni, którą znam od mamy. O, też ją znam. Zima! Cicho głową. Muzyki też nie lubi. Trudno. Narysuj. Wetr, war, sumar, haust. Nie działa, ale taka była kolejność w pieśni mamy. Może, że się machnął. Chłopcze. Haust, sumar, war, wetr. Tak, Atreusie, to słowo. thola, to znaczy wytrwać. Wypróbuję. Thola. Świetnie, chłopcze. Napisz jeszcze raz. Thola. Wznosimy się! Energia unosi platformę. Pisz dalej. O, jak to możliwe? Moim zdaniem to magia czasu. Niebezpieczne zaklęcia, z którymi grali niegdyś Wanowie. Zatrzymywanie czasu. Co ciekawe, lubował się w tym sam Njord. I grali? Już tego nie robią? Okazało się, że można w ten sposób zatrzymać bieg słońca i księżyca po niebie. pani Macia, Ale nie działa to na hejo, wilki, które je ścigają, pragnąc zatopić w nich kły. W końcu Wanowie uznali, że czas zostawić czas w spokoju. Nie mogę tam się dostać! Powiedz kiedy!
wracaj do pisania, zanim podłoga się zapadnie. Kolejne drautry znów nas odcięto. Żegnam. Jest ich tu jeszcze więcej, bracie! Już dobrze. Znowu? Uważaj, ojcze! Spory! Jazda! Na prawo! Uważaj go! Wrogowie za tobą! Energia, która nas unosi! Została połowa! Jazda! No świetnie, więcej wrogów! Ojcze, uważaj! Uważaj! O nie! Energia, która nas unosi, prawie się wyczerpała. Jazda! Wybacz, jeszcze chwila. Już po wszystkim? O fuck! Padłem. Znowu? Spory! Truma! Ostrożnie! Pojawiło się więcej wrogów! Za tobą, uwaga! Nie jestem gotowy. Energia, która nas unosi. Została połowa. Kolejny upiór.
Traf tam, młody, w to masz trafić. Wojciech! Wojciech! Ja. Ciężko będzie, kurde. Ojcze! Misa spadła! Spadamy! Próba! Chwila! Skacz! Dobra, udało się szybko to zrobić. Dobra robota. Dzięki. Nie twoja. Tak sobie żartuję, ty ponurasie. To jeszcze ten kawałek. Co tam żeście ostatnio grali, co? Jakie klipy? To co ja ci posłałeś? No i jest. Ale jak to oswobodzimy? Popchniemy. Ale Zaufaj mi. Gotowy? Zaprzyj się i pchaj z całej siły. tak jest. A, spoko. Jak tam zejdziemy? Skoczymy. Naprawdę? Chodź. Nie panikuj! Czemu miałbym? Strzelam cię! Jesteś ziemnięty, wiesz o tym. Jesteś cały? Dobrze, ruszamy dalej. Ale mu padło, jesteś jebnięty, wiesz o tym. Nie wiem, to zrób dwie wersje, wiesz? Easy. Dwie wersje zrób tego. Czubek Duta! Jedno trzeba mu przyznać, ma talent do siania zniszczenia. Pamiętaj o tym, głowo. Mam to na uwadze. Dobra. Ojcze! Nie teraz.
O, spoko. Tam się coś połączy. Ja weszłem. Chyba... Coś zepsułem. To ci od Baldura. Jego kuzyni? Ano, Magni i Modi, synowie Tora. Mama mawiała, że Asowie to najgorsi z bogów, a Thor to najgorszy z asów. Pewnie jest też okropnym ojcem. Nie są już dziećmi, nic ich nie usprawiedliwia. A co będzie z Sindrim? Nawet go nie zauważył. Kurna. A to był bardzo fajnie mi dogadał. A? Nie no spoko, spoko. I to tam... Jak umiesz to fajnie ogarnij. Aj, wielka sala jadalna, słynna w całym Midgardzie. Pamiętam, że wisiał nad nią taki ogromny kandelabr. Naprawdę ożywiał wystrój. Tam. Ach tak, byłbyś chory, gdybyś tego nie zniszczył, co? Mhm. O ile pamiętam, tron Jarla znajdował się po drugiej stronie tej lodowej ściany.